Jongsi Voice of Karbi Hills kelang arat atum dam kaike jongsi neli nanglitum aphan isi prekjak meta isi kenangsot abirta nangvanpi lapuson thakthak si neli dak nangkehumri labangke Rong Saplam along, Sati Terang arong, labangso dak Terang Ronchaicho angbong, mane Chingrum Amei. Labangso along aputhak along, pini dak kan pinangan nangchetongdun do muluk lapen dak ilitum kachinghon lo ilitum aluhi aman alanglitum pen pini tame arjupon tha aphrangsi sir. Pini labangso amei aputhak nanghin pen. Pini, Saplam, Sati Terang arong padopon, Ronchaicho Amei padopon lake si ri haru le peta pharu si ni tong, pen samjin pen itum kachunpon, pen de akli mangphat, pen de pumen purok, pen korte, ye pun kokrun, itum, si, itum samjin pen kecho yun ta, hanti si itum bulong. Jadi, bangso amei along bang kon bak chetong. Bang kon bak chetong. Neli men lake Sing Terang, ke neli ke dam ke kibong ke Himata. Te pini bangso aputhak nanghin pen. Oh, lapu neli ri ar-e kedo abang lake Hema sar ilo, nelitum Terang Ronchaicho abong snar ru pen man kethenei abang pu ilo, alangliphan si nelitum pini labangso Terang Ronchaicho abong snar ru Chingrum Amei along, alangliphan si nelitum aluhi sar ke mate chief guest nelitum chara pon ateng. Alang kami nangvang kilo, nelitum ke pi adeng lang, lapu neli ri arvi nangkedo abang, labang Terang Ronchaicho non abong snar ru kechingrum amei, labangso amei along, alangli ke amei pu mati lo. Alangli si nelitum thom thom abang dolo, lapen nelitum ladak abang ke nelitum Terang Ronchaicho atum ro thomkep dolo, laso ro thomkep angbong pen nelitum hako ahut pen ke chekak jamlo. Komane abang ke arloso ke-en pen ha ong along chidunjui, konane abang ke hem rong kimrap pen lo, tame kesung ni pen, arloso ke kepavur ta dokok atum lahai pen lo, chekak jam jam pen lahai non ke chitheklong ni lahai ke chiri aphan si labangso abang nelitum labangso committee abang alanglitum pen athek pulo pen nelitum lo ako chomitra ke hai majar nelitum lo alanglitum ta kadokave lahai ri tali bomlo pen dak ro thomkep do pen non nelitum kelong ba ro kre-sni si longchot lang lake nanglitum mo hadak ta nelitum ketar do mo patro pon tame lake kechengsi abang langning kethe langning so dungkek kethe dungkek so lasonsi aro dam bomlo, nelitum abang tame dungkek so aro lo neli abang ke. Anu ke ta sung sa aro dore po dak tin kechetong penang do. Ada nelitum bang jilang ani an nelitum labangso an so penang ko an so si pini ponji labangso Terang Ronchaicho abong snar ru kechingrum amei abang. Te pini labangso amei along to rong ko-an lo chetong bang? Dak arong pu kalilo mane all Karbi Anglong adang si patik tema jo. Amatsi pini an ke karjulong an bani tu paju thek an bang bang. Adhe ke tum nangli dun elo lo pani tum ta kecheng mane lapu-an keklem kedam kili o pu ke chipudam un-elang, lasi kili adim dopik lang, mane ke arjulongledet pen, mane kechingdet pen nangle adim dopik lang, athe nelitum Terang Ronchaicho abong snar ru along ta SP keman abang ta dolo, mane abang ke nelitum along ta college principal keman abang ta retire tang ta dolo, mane professor, mane engineer, lason keman thetan thetan abangphu nelitum Terang Ronchaicho abong snar ru along dopik lo, lahai pu along ada nelitum chepali un-elang ba chepali dam lapik telang halatum ada nangtum media thengno tame nelitum ta diya chohanglo alanglitum along an kita pala dam thek ba. Lasi mo kevang jilang arni abang alanglitum along an ta humri lo nelitum eklai vet nelitum chepachini lagi aphan si nelitum, nangtum media athengno nelitum pachinilo. Lapen ladak nelitum labangso Terang Ronchaicho abong snar ru laso kechingrum along nelitum ali kelongnei abang ke lahelo ali abang ke. Nelitum abang ke, mane kechehang angdeng. Labang ke nelitum abang ke tuvi an abang nelitum ke ini arong pik anlo. Mane klar ko anlo. Mane lason ahormu do kachiron along. Mane itum abang ke arloso an pala pitung dun rongpo. Hala, ada kangtui ta chepasung dun. Mane abang kangdai pala chepangtui krak. Lahai do. Lasi nelitum pinso atum ke pitung dun, pitung si chiron ni lahelo. Lasi tuvi lahai chepa-clear lo. Mane abang ke neli pulu gang nang neli adim ta, nelitum korte chang rong ta kado. Apa komane abang ke ne korte gang ni aphan ta pulu hang rong, komane abang aphan ke ne pulu gang ni aphan ta korte hang rong lason do. Chepanglar lap lo. Lahai tui tui dai dai dokok lo. Lahai anta tui chepa-clear lo. Pulu gang nang ne pulu hang nangvet lo. Korte adim korte chiron det lo, ma ekdom la ini sampik lo, alanglitum la John Terang akehai, alangli ke, non alangli ke, sagun tame klembom, nelitum amei phu ke, alangli alame thang sagori voreng avar sai doset tame nelitum la Terang Wanchaicho nangpangrum aphan alangli ta lam kechepaduk abang pulo lapen nelitum pu aman kedo nelitum alui sarpo tame nangchetonglo. Kadokave nangchetong ada ning sarpik nangtum media aphan tame ya kuro pulo nangtum ke apor tame nangkehor video lo. Te labangso amei kebipon, ningkan ko-an pen lo nangtum nangkebipon? Non abang ke ingdeng phli kechok lo. Neli men abang ke Bapuram Terang, neli ladak non labangso amei kepadopon ladak Sarthe Terang arong amatsi neli ladak lo.